le zèbre et la rivière arc-en-ciel. Il était une fois, dans la vaste savane, un jeune zèbre nommé Zibo. Zibo était curieux et aimait explorer les moindres recoins de la terre qui l'entourait. Un jour, alors qu'il se promenait seul, il aperçut au loin une lumière étrange, un éclat qui semblait danser entre les arbres. Intrigué, il décida de s'approcher. En s'avançant, Zibo remarqua qu'une rivière scintillait sous les rayons du soleil. Mais ce n'était pas une rivière ordinaire. L'eau était d'une couleur éclatante, passant du bleu au vert, au rouge, puis au jaune, comme un arc-en-ciel vivant. Il s'approche, ébahi par la beauté de ce spectacle. Un vieux lion posé sous un arbre aperçut Zibo et, avec un sourire sage, l'appela. « Je vois que tu as trouvé la rivière arc-en-ciel, jeune zèbre, » dit le lion d'une voix profonde. Zibo se tourna vers lui, son regard plein de curiosité. « Oui, mais que fait-elle? Pourquoi brille-t-elle ainsi ?» demanda-t-il fasciné. Le lion hocha la tête lentement, comme s'il se souvenait de vieux contes. « Cette rivière est magique, Zibo. Elle peut exaucer n'importe quel souhait. Mais attention, chaque souhait doit être fait avec soin et sagesse. La rivière ne pardonne pas les vœux faits à la hâte. » Zibo resta silencieux, pensant à tout ce qu'il pourrait souhaiter. Mais avant qu'il ne puisse répondre, une petite tortue se glissa hors de l'ombre d'un buisson. « Le vieux lion a raison, » dit-elle d'une voix calme. « J'ai vu beaucoup d'animaux faire des vœux. Certains ont eu ce qu'ils désiraient, mais à quel prix ?» Zibo s'assit près de la rivière en réfléchissant. Il avait tant de souhaits, mais lequel faire en premier? Et si je demandais à la rivière de m'aider, moi et mes amis, à avoir toujours assez d'eau, même pendant la saison sèche? Pensa-t-il à voix haute. Le lion et la tortue échangèrent un regard. C'est un bon souhait, mais souviens-toi, il faut toujours penser aux conséquences, dit la tortue. Zibo hocha la tête. Je vais y réfléchir avec soin, répondit-il. Il s'assit au bord de la rivière, contemplant les couleurs de l'eau. Il était désormais conscient de la grande puissance de cette rivière magique, mais aussi de la responsabilité qui accompagnait un tel pouvoir. Le souffle du vent apporta une douce mélodie, comme si la rivière elle-même l'invitait à formuler son vœu. Zibo pensa à ses amis de la savane, à la chaleur qui montait, à la terre qui devenait poussiéreuse. Si seulement je pouvais rendre la savane plus fertile, plus vivante. Si seulement la rivière pouvait remplir les gorges sèches et abreuver tous les animaux. Le vent souffla plus fort, apportant une brise fraîche. Le moment était venu. Zibo se leva, regarda la rivière et dit à haute voix : « Rivière arc-en-ciel, je souhaite que tous les animaux de la savane aient toujours de l'eau à boire, même en période de sécheresse. » À cet instant, l'eau de la rivière scintilla encore plus intensément, comme si elle répondait à son vœu. Zibo sourit, mais au fond de lui, il sentait une légère inquiétude. Il savait que la rivière était puissante, mais ce qu'il venait de demander pourrait-il vraiment être sans conséquence? Il retourna dans la savane, emportant avec lui l'espoir de voir son vœu exaucé, sans savoir encore les défis que cela entraînerait. Le lendemain, Zibo se réveilla avec l'espoir d'un avenir meilleur pour la savane. Les rayons du soleil réchauffaient doucement la terre et les oiseaux chantaient joyeusement. Zibo se rendit immédiatement à la rivière arc-en-ciel. En s'approchant, il remarqua que l'eau était encore plus brillante que la veille,
Il s'assit au bord de la rivière, les pensées pleines de son vœu. Aujourd'hui, je vais demander à la rivière de réaliser mon souhait. Tout le monde doit avoir de l'eau, surtout quand il fait si chaud. Zibo ferma les yeux un instant, respirant profondément. La chaleur de la savane semblait encore plus accablante ce matin-là, et il se sentit encore plus déterminé à voir son vœu exaucé. Le lion et la tortue étaient déjà là, comme s'ils l'attendaient. Le lion regarda Zibo, son regard sage et profond. « Es-tu prêt à formuler ton vœu ?» demanda le lion d'une voix grave. Zibo hocha la tête. « Oui, je suis prêt. Je souhaite que la savane ait toujours de l'eau à boire, même pendant la saison sèche. Cela ferait du bien à tout le monde, animaux comme plantes. » La tortue, avec son calme habituel, l'observa attentivement. « Tu es certain de ce que tu demandes ?» demanda-t-elle doucement. « Oui, je suis certain. Nous avons soif et la savane souffre. Si tout le monde avait de l'eau en abondance, nous pourrions vivre heureux. » Le lion se leva lentement et s'approcha de la rivière. Il observe l'eau brillante, réfléchissant longuement. Puis, d'un geste lent et majestueux, il tourna son regard vers Zibo. « Alors, fais ton vœu. Mais souviens-toi, la rivière est puissante. Elle ne réalise jamais un vœu sans réfléchir aux conséquences. » Zibo regarda la rivière une dernière fois, avant de se pencher vers elle. Le murmure de l'eau semblait l'encourager. « Rivière arc-en-ciel, j'ai besoin de ton aide. Je souhaite que la savane ait de l'eau tout le temps, même lorsque le ciel ne pleut pas, que les animaux et les plantes ne manquent jamais d'eau. » L'eau de la rivière scintilla d'une lumière éclatante. Zibo attendit un instant, le cœur battant. Puis, un léger grondement se fit entendre, comme un souffle venant des profondeurs de la rivière. Les couleurs de l'eau se mélangèrent et créèrent un éclat encore plus brillant. La rivière répondit, sa voix douce mais puissante. « Ton vœu est exaucé, Zibo, mais souviens-toi, tout ce qui est donné doit être respecté. » Zibo se sentit à la fois soulagé et curieux. Il remercia la rivière, se levant lentement. « Merci, rivière arc-en-ciel. Je vais veiller à ce que tout soit utilisé à bon escient. » La tortue hocha lentement la tête. « Nous verrons bien, Zibo. Chaque vœu a ses effets secondaires. Mais c'est à toi de guider les autres maintenant. » Zibo partit, son cœur léger mais son esprit préoccupé. Il savait que son souhait était puissant, mais il n'était pas sûr de ce qui allait se passer. Il se dit que peut-être la rivière l'avait mis en garde, mais il espérait que tout irait bien. Au fil des jours, la savane commença à changer. Les ruisseaux, autrefois secs, se remplirent d'eau. Des petites flaques d'eau apparurent partout. Les animaux étaient ravis. Les girafes, les éléphants et les gazelles s'abreuvaient sans fin, et les oiseaux se baignaient joyeusement. Mais bientôt, Zibo remarqua quelque chose d'étrange. L'eau se répandait plus que prévu. Des mares se formaient là où il n'y en avait jamais eu. Les animaux, bien que satisfaits de l'abondance d'eau, semblaient un peu inquiets. La savane était en train de changer, mais pas exactement comme Zibo l'avait imaginé. Le zèbre se rendit à nouveau près de la rivière, son cœur lourd. Il n'avait pas anticipé que l'eau envahirait certaines parties de la savane. « Rivière arc-en-ciel, » dit-il doucement, « ce n'est pas ce que j'avais prévu. Que puis-je faire pour que tout soit bien ?» Le lendemain matin, Zibo se rendit au bord de la rivière arc-en-ciel, préoccupé par les changements qu'il avait observés. L'eau continuait à se répandre, inondant des zones où elle ne devrait pas être. Les herbes, autrefois verdoyantes,
se transformait en marécage et certains animaux commençaient à s'inquiéter. Il se tenait au bord de l'eau, les pattes tremblantes. La rivière arc-en-ciel était calme, mais Zibo sentait que quelque chose n'allait pas. Il avait bien formulé son souhait dans l'espoir d'aider, mais il ne s'attendait pas à ce que l'eau envahisse autant la savane. Alors qu'il méditait sur la situation, la tortue s'approcha lentement de lui. « Zibo, » dit-elle avec une voix calme, mais pleine de sagesse. « Tu as vu ce qui se passe? L'eau se répand plus vite que prévu. » Zibo baissa la tête, honteux. « Je ne savais pas que cela arriverait. Je voulais juste que les animaux cherchent assez d'eau pour boire. Mais maintenant, tout est inondé. » La tortue le regarda de ses yeux sages. « Chaque souhait a ses conséquences. La rivière ne fait pas les choses à moitié. Il y a un équilibre naturel, Zibo. Tu as demandé à ce que l'eau soit abondante, mais la rivière ne peut pas simplement ajouter de l'eau sans en retirer ailleurs. » Zibo sentit un poids sur son cœur. Il n'avait pas pensé à tout cela lorsqu'il avait formulé son vœu. Maintenant, la savane semblait à la fois pleine d'eau et de confusion. Les autres animaux se regroupaient, cherchant des endroits où l'eau ne montait pas trop haut. Les oiseaux volaient bas, mais les petites créatures du sol luttaient pour se déplacer à travers les marécages. Le lion arrive alors, suivi de la girafe et de l'éléphant. « Zibo !» dit le lion d'une voix grave. « Tout le monde parle de l'eau qui envahit la savane. Les animaux sont inquiets. Il faut trouver une solution rapidement. » Zibo se sentit désemparé. Il avait voulu aider, mais maintenant il avait peur que son souhait ne fasse plus de mal que de bien. « Je ne savais pas que l'eau prendrait autant de place. Que dois-je faire ?» demanda-t-il un peu désespéré. La girafe, qui était toujours calme malgré la situation, leva la tête vers les cieux et dit « Il faut que tu retournes voir la rivière. Elle seule peut t'aider à ajuster ce que tu as demandé. » Zibo hocha la tête. Il savait qu'il n'avait pas d'autre choix. Il se tourna vers la tortue et le lion, qui acquiescèrent. « Je vais y aller, » dit-il, « et je ferai en sorte de demander à la rivière de corriger cela. » Zibo se hâta vers la rivière arc-en-ciel. En chemin, il aperçut de nombreux animaux qui, malgré la situation, étaient en train de chercher des solutions pour s'adapter. Les éléphants aidèrent les plus petits à traverser les marécages, et les oiseaux se regroupaient pour guider les animaux à travers les zones les plus inondées. Mais Zibo savait que tout cela n'était qu'une solution temporaire. Lorsqu'il arriva à la rivière, l'eau brillait toujours de 1000 couleurs, mais il y avait une sérénité dans son éclat, comme si la rivière attendait qu'il lui parle. Zibo s'assit au bord de l'eau et, d'une voix tremblante, dit « Rivière arc-en-ciel, j'ai fait un vœu pour que la savane n'achetait suffisamment d'eau, mais j'ai fait une erreur. L'eau s'est trop répandue et la savane souffre maintenant. S'il te plaît, aide-moi à corriger mon souhait. » La rivière répondit d'une voix douce, mais ferme. « Tu as demandé avec un cœur pur, Zibo, mais la nature a ses lois. L'eau, comme tout ce qui est donné, doit être utilisée avec sagesse. Tu dois maintenant demander un équilibre. » Zibo ferma les yeux et réfléchit à ce que la rivière lui disait. Il comprit alors que ce n'était pas la quantité d'eau qui comptait, mais comment elle était distribuée. « Rivière, » dit-il finalement, « je souhaite que l'eau retourne là où elle était nécessaire, mais qu'elle ne déborde pas, que tout soit en équilibre. » L'eau de la rivière commença à briller encore plus fort, et un léger courant se forma. « Ton souhait sera exaucé, Zibo, mais rappelle-toi, l'équilibre est essentiel dans la nature. Chaque acte
même un vœu a ses conséquences. Le matin suivant, Zibo se leva avec un sentiment d'espoir. Le ciel était dégagé et, contre toute attente, la savane semblait déjà se stabiliser. L'eau qui avait envahi les zones les plus basses de la vallée commençait lentement à se retirer. Les marécages disparaissaient et la terre, bien qu'encore humide, retrouvait sa forme originelle. Zibo s'élança hors de sa petite vallée et courut à travers la savane pour vérifier les changements. En chemin, il rencontra le lion, qui semblait également soulagé. « Zibo, regarde, l'eau se retire, tout redevient normal », dit-il avec un grand sourire. « Oui », répondit Zibo, « la rivière a écouté mon souhait et l'a ajusté pour ramener l'équilibre. Mais je crois que c'est le début de quelque chose de plus grand. » Les deux amis continuèrent leur chemin à travers la savane, et bientôt ils arrivèrent au sommet d'une colline, d'où ils pouvaient voir l'ensemble du paysage. La rivière arc-en-ciel, qui serpente discrètement dans la vallée, semblait plus calme que jamais. Ses eaux brillaient de manière magique, mais maintenant, chaque couleur se fondait parfaitement dans le paysage, apportant la beauté sans nuire à l'environnement. La girafe, l'éléphant et la tortue arrivèrent à leur tour, et tous observèrent la scène avec émerveillement. « Zibo, c'est incroyable !» dit l'éléphant en balayant du regard la savane. « Regarde comme la terre respire à nouveau !»« Je crois que la rivière a compris », ajouta la tortue. « Elle n'accorde pas seulement des souhaits, elle enseigne aussi l'importance de l'équilibre. » Zibo, désormais plus serein, tourna son regard vers la rivière. « Oui, c'est vrai, tout est question d'équilibre. La rivière ne nous a pas seulement exaucés, elle nous a montré qu'il est essentiel de prendre en compte les conséquences de nos désirs. » Alors que le soleil commençait à se coucher, les animaux de la savane se rassemblèrent autour de Zibo. Ils avaient entendu parler de son aventure et voulaient lui rendre hommage. Mais Zibo, humble, ne voulait pas être vu comme un héros. « Je n'ai fait que demander un souhait », expliqua-t-il. « La vraie sagesse vient de la nature elle-même. Nous devons apprendre à vivre en harmonie avec elle. » Le lion s'avança alors et posa une main sur l'épaule de Zibo. « Tu as raison, Zibo, mais il faut aussi reconnaître qu'il est parfois difficile de voir ce que l'on ne comprend pas immédiatement. Grâce à toi, nous avons appris que l'équilibre ne vient pas seul, il faut y travailler ensemble. » Zibo sourit et hocha la tête. Il savait que sa communauté avait changé. La sagesse de la rivière arc-en-ciel n'était pas seulement dans le vœu qu'il avait fait, mais aussi dans la manière dont il avait appris à comprendre les forces qui gouvernent la nature. Les animaux se rassemblèrent autour de lui et, à ce moment précis, Zibo comprit que la véritable magie ne résidait pas dans un vœu exaucé, mais dans le respect et la compréhension de l'équilibre naturel. La tortue s'approcha de Zibo et lui dit « Souviens-toi, mon ami, la sagesse réside dans la réflexion. C'est grâce à toi que la savane retrouve son équilibre, mais il est important que chacun d'entre nous prenne soin de cette harmonie. » Le zèbre observa la rivière une dernière fois, ses eaux brillantes comme un arc-en-ciel dans le soleil couchant. « Je n'oublierai jamais, » dit-il. « Chaque geste, chaque désir doit être réfléchi. La nature a ses règles, et nous devons apprendre à les respecter pour vivre en paix. » Les animaux, tout autour de lui, acquiescèrent. Tous étaient en harmonie, comme si la sagesse de Zibo se répercutait dans le cœur de chaque créature. Ensemble, ils veillèrent à préserver l'équilibre de la savane, conscients de l'importance de chaque décision
et de l'impact que chaque action pouvait avoir sur leur monde. Ainsi, la savane retrouva sa tranquillité et Zibo devint un sage conseiller pour tous les animaux. Les souhaits, désormais, étaient formulés avec plus de réflexion, et la rivière arc-en-ciel resta une source de magie et de sagesse, mais surtout un rappel de l'équilibre essentiel à préserver. Morale de l'histoire. La véritable sagesse réside dans l'équilibre et la réflexion avant de faire des choix. Respecter la nature et comprendre ses lois est essentiel pour vivre en harmonie avec elle. Chaque vœu, aussi noble soit-il, doit être formulé avec soin et sagesse. Merci d'avoir écouté notre histoire. Pour nous soutenir et découvrir d'autres récits fascinants, visitez notre page Ko-fi. Chaque geste compte et nous aide à continuer à créer pour vous. Le lien est dans la description. N'oubliez pas d'abonner, petits amis. À bientôt!